Dara, nini dukani T-shirt kaisa ang belai khe hamjakha, dam bwswk sadi. Oh, ang dam kom kwbang saya, je nini muchungtwi kwlangdi ta, nwng bwswk nang muchung. Do khe ko, 200 swk riwan ta. Ehe, mwnai, aswk belai manglak ta, 200 rok bai, aswk kom rok bai la rohai maya tano nang. Hwnkhe ako bwswk rohorna sadi ta. Ehe, mwnai, ang dam kwbang bisi khe saya, je nini muchungtwi kwlangdi. Hwnkhe ako 500 riwano, 500 narwkdi. Oh, mwnai, aswk kom rok bai khe ta, 500 rok bai le, aswk kom rok bai wngya. Hwnkhe nwngno sadi, bwswk rohornani, tamo nini abo kok, bwswk sadi dam. Mwnai, ang dam kwbang bisi sayo, je nini muchungtwi kwlangdi ta. Ako hwnkhe 650 swk riwano, 650 narwkdi. Aswk rok bai le wngya ta mwnai. Aswk kom rok bai khe rimaya ta. Do ako dara, ani yago je rang tongmani, money bag asa jotono ri kwlangano. Do ako kwlangdi ako, kwlangdi T-shirt bo. Do ako dara, kaisa pant phunukadi. Do ako, saboni bagwi phunukna sakadi pant? Jesani bagwi phano phunukdi ta. Do ako hwnkhe nini babani bagwi phunukgani ta pant. Thut kobor, nwng kobor wngkha kobor. Ani baba tabuk pant kano haja. Longi se kano, longi, longi. Hinkhe saboni bagwi phunukna sa, saboni bagwi phunuknani pant? Aha, nwng jesano phano kaisa phunukna ba. Do hinkhe ko, nini bwsani bagwi phunukgana. Do ako nwng ek kam khaidi, nini bihik number ridi. Hai, tamo hima kok sa ani bihik number rinani? Are sala, ang kaisa kaisa ko hwnkhe ani bwsa buron phainani, aboni bagwi ang nini bihik number sano. Nini bihik hotani bagwi ani bihik wngsinai, nini bwsabo ani bagwi saltani bagwi bwsa wngsinai. Bujikha? Hinkhe ko saboni bagwi pant phunuk sina heno? Are nwng jesana phano kaisa phunukdi, sutro to nini si ble, nini sutro bai se ang sai tong ble, jesana phano phunukdi. Ani somoi nosto wng tongkha, dori taratari phunukdi, phunukna khe phunukdi, hwnkhe phatinai. Do ako mwnai, do ako ani dukani je ri tongmani jotono twlang thangbai sidi. Haramjada tabukle sadi mankha, bo sana bebkup samna kaile. Takbur bujikha, buphani ba bupha tongo, sadi mankha.